Мал-маган хүр, келир кышты база эки ажаан өттүрдүвүс, хүндүлүг акывыс Семен-оолович. Намдал Белек-Байыр, Тес-Хем кожуун. Аттыг мөгелери тус-тузунда. Өвүр кожуун. Октаан-дыр, чаа, Улуг-Хем кожуун. Чаа. Монгуш Айхаан, Улуг-Хем кожуун, хүрежири-биле чалап тур силер. Тыва Республиканың начын мөгези Кара-Сал Омак, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Хомушку Начын, Барыын-Хемчик. Начын мөгези Дашчиви Айбек, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Тываның начын мөгези Ондай Алдынсай онаан октап алган деп чоруп тур, көрбес силер бе? Тываның начын мөгези Монгуш Андрей, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Куулар Радомир, Чөөн-Хемчик. Тыва Республиканың аныяк арзылаң мөгези Куулар Мөңгертини база баштайгы тиилеп. Семис-оол Сайын-Белек болган онаан октаан, чаа, аныяк мөге. Куш Начын, Чөөн-Хемчик, октааш дээп чоруп тур. Тываның хартыга мөгези Хомушку Эртине, ыраккы Мөңгүн-Тайга кожууннуң төлээзи база. Начын мөге Самдан-Бадым, Тываның адыш часкап, Тываның ажы-төлүнче чоруп тур мөге. Чылдарда база хүрешпээн, ында Монгуш Кежик, Таңды. Шөлче хүрежири-биле Монгуш Артыш, Чаа-Хөл, бодунуң онаан октаан. Адыштан часкап, байырдан чедирер баштайгы тиилелге. Чөөн-Хемчикниң начын мөге Шыырак Бежик, Чаа-Хөл, ооң ынаанда Доржукай Оттук. Кожуун чергелиг, чаа. Ам черле кожуун чергелиг ат күүседир үези кээп тур боор, дыңнавыстың онаан октаан-дыр, чаа. Чаа, онаан октаан-дыр. Хомушку Начын октап алган-дыр, чаа, шөлдүң ортузунда. База ханам бир талазында шын-даа аныяк. Үш дугаар майынан базар бе кылган. Иштеп чоруп тур. База ол шажам чааза. Сарай, сарай, ана. Шала магыштыг хүрештиң хүндели. А? Биче-оол Аяс, Улуг-Хем кожууннуң аныяк. Ийи, хоочунга көстүп көрбес силер бе? Хартыга девиин девип келди. Кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Орлан. Даккы Сеңги, Тес-Хем кожуун, ооң ынаанда Кара-Сал Кара-Хаан, Ак-Довурак, хүрежири-биле. Чаа, шөлдүң ортузунда кожуун чергелиг арзылаң мөге Монгуш Аяс, Сүт-Хөл, бодунуң онаан октап алды. Начын мөге Хомушку Начын, Кызыл кожууннуң мөгези, октап алган. Чоокта чавыс ам Кызыл кожууннуң наадымында «Нива» машина шүүп алган аныяк мөгези ол ой деп доозуп турар мөге. Кожуун чергелиг начын мөге хоочун Мактык болза октап каан чүве. Сүлде, Сүт-Хөл кожуун, база келир үеде кончуг бүзүрелдиг өзүп орар аныяк Начын, Улуг-Хем. Дээди оолдар аразынга Наадымның кылган тиилекчизи Ооржак Айраат деп үнүп келди. Ооң ынаанда көк эгин содактыг болза, Надбит-оол Амыр-Санаа, Чеди-Хөлдүң болза кончуг солун, чараш хүрештиг мөгелерниң бирээзи, база солун ужуражылга-дыр. Шөлче хүрежири-биле Самбый-оол Айсен. Шөлче хүрежири-биле Дүвендей, Ооржак Максим, Эрзин кожуун. Уулар Чимит мөгевистиң база оглу-дур бо. Оолдар. Шөлче хүрежири-биле Ховалыг Евгений. Кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Айдың чыгыы хемчик болза удурланыкчызын Оюн Чараш Балыктап деп арга-биле октап калды. Хүрежири-биле Санчан-оол Вячеслав, Улуг-Хем, ооң ынаанда. Чаа, бо ийи мөгевис база тудуш киир хүрежип тура хевирлиг. Начын мөге Ондар Седип биле Монгуш Оттук, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези. Чаа, Кайын-Тала мөгези. Шөлче хүрежири-биле Куулар Даш-Чимит, Өвүр кожуун, ооң ына топту долгандыр дээп турар мөге ол-дур. Чаа, судья столунуң чоогунда начын мөге Ондар Седип биле Шөлче хүрежири-биле Мижит-Доржу Сайын, Улуг-Хем, ооң ынаанда Чылбак Буян, Сүт-Хөл. Чаа, Дүвендей Сайын-Белек аныяк мөге бодунуң онаан октаан-дыр, Өвүр кожуун, база ышкаш начын мөге Ондар Седип бодунуң онаан октаан-дыр, чаа. Чаа. Аң-Демир, Өвүр, ооң ынаанда Настык-Доржу Субудай, Сүт-Хөл. Шөлче хүрежири-биле Монгуш Дайынчы. Тес-Хем кожууннуң мөгези окталгаш дээп чоруп турар мөге ол-дур. Даккөө Сеңги, ооң база ол ышкаш Эрзин кожууннуң мөгези. Кончуг буга девии дээр мөге ол-ла чоо. Ондар Доржу октап алган чоруп тур, чаа. Кончуг ам бо хүрешти көрүп алган соовустан кужурувус хана бээр, ажыл-хожул-даа кылыр болза кылдынгыр апаар, ынчангаш кижи бүрүзүнге чедингир кылдыр чий тарадыр салыр болза эки-ле. Мөгези бодунуң онаан октаан-дыр. Эрзин кожуун, ооң ынаанда Дандар Эртине. Маады Чаян, Бии-Хем, хүрежири-биле ооң ынаанда Моңгул-оол Чаян, Улуг-Хем. Кижи танывайн-даа, октап каапкаш, дивээш чоруй барган мөге. Чаа, бодунуң онаан дүүн база 18 харлыг оолдар аразынга шүүлген мөге Ооржак Айраат октап алган чоруп тур. Ол база ам Мартаажык мөге деп төөгүде 1924 чылда Наадымның тиилекчи Мартаажык мөге деп төөгүнүң мөгениң база ойнуу кижи-дир. Ооржак Айраат. Октаан, кожууннуң мөгези октап алган-дыр, чаа. Ай. Сагды Херел, Эрзин кожуун. Шөлче хүрежири-биле Монгуш Мерген, Бии-Хем кожуун. Ооң ынаанда Даңгыт Бады-Эртине, Эрзин. Кожууннуң мөгези болган. Түлүш Эртине, Улуг-Хем кожуун, шөлче хүрежири-биле, ооң онаанда Монгуш Кежик, Барыын-Хемчик. Ийе, ана кара боду кызаңнаар. Кижи аңаа чоокшулап кээрге, ана дазырткайып турар болуп чыдыр-ла. Маргылдааның эмчизи, эмчи. Телег Белек-Байыр, Тес-Хем. Победу одержал Күжүгет Эртине из Барыын-Хемчикского кожууна. В соревновании участвуют 242 участника. Даңгыт Бады-Эртине, Эрзин кожуун, Монгуш Айслан. Тайга кожууннуң мөгези бодунуң онаан октаан-дыр. Слон Юрий, Каа-Хемский кожуун. Он же чемпион России, чемпион Европы по борьбе сумо. Бо Кежик, Эрзин кожуун, ооң онаанда Түлүш Хүлер, Улуг-Хем кожууннуң аныяк шыырак. Айыс бодунуң онаан октааш, дээп чоруп турар мөге болду. Сүт-Хөл кожуун. Оюн Айдыс бодунуң онаан октаан. База алышкаш. Монгуш Белек, Барыын-Хемчик, бодунуң онаан октаан. Чаа. Долгайлап алган чоруп тур. Шөлдүң ортузунда. Аптар долгайдаар база азар бе? Чаа, Байкара Серен-Доржу, Эрзин кожуун. Эрзин кожууннуң аныяк мөгези Намчаа Сүгдер бодунуң онаан октаан. Чаа, удурланыкчызын сөөртүп каапкан мөге Монгуш Сендаюш, Эрзин кожууннуң төлээзи. Чаа, Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези бодунуң онаан октаан. Кожууннуң мөгези удурланыкчызын ам ырактан туруп-ла чойтур деп болчу. Бойду Тимет, Барыын-Хемчик, ооң онаанда Ооржак Аюрзан. Айнан. Ой, Сарыглар Орлан болган. Октааш база дараазында ээлчегже кирген. Ам-даа дөмей аттыг оолдарында будалып чоруп турар чаяадыр кым билген. Бирээзиниң орнунга бирээзи-даа хүрежип каапкан боор. Ниитизи-биле ам 242 мөге. Оон чоорту адакталды чоор. Ийе, ол девигни көрбес силер бе? Ана дээр шаар үнүп каап турар. Ийе. Тартыы-оол Күдерек, Таңды, ооң онаанда Оолак Аюужоол, Кызыл хоорай. Чаа, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Балчырак Вадим бодунуң онаан октаан. Шөлче хүрежири-биле Монгуш Серин-Дондук, Чаа-Хөл, ооң онаанда Хомушку Алаадай, Бай-Тайга. Күдерек Таңды кожууннуң мөгези бодунуң онаан октаан. Шөлче хүрежири-биле Ооржак Алаш, Өвүр кожуун, ооң онаанда Кара-Сал Орлан, Чөөн. Мөгези бодунуң онаан октаан. Чомааннаар болза эки, ам чомааннаар дээрге танцор база кижи бо. Саян театрынга минниптир чомааннаар болза, ам танцы үндүрбес болгай. Эртип-оол Кежик бодунуң онаан октаан. Ой, бээр, бээр, дуңмам, бээр, бээр. Ам бээр дээптер болза эки. Бир дугаар сал база оң адакталып турар оо. База ол салда чааскаан арткан. Чалгыыр-чулгуур байдалдар кээп тур бе, чок бе? Чурар мөге Кара-Сал Орлан. Чаа.